Enkazda yaklaştık. Arama yapmak için hazırız artık. Avcı konuşuyor. Dinliyorum efendim. Dikkatli ol. Polat Alemdar yaşıyor. Kıyıda. Kayaların orada. Emriniz nedir? Öldürün onu. Çabuk çabuk motoru çalıştır. Vurdunuz mu? 3 ceset görüyorum. Onlar bizimkiler. Siz ikiniz gidin. Denizden canlı çıkmasına izin vermeyeceksiniz. Arama çalışmaları için yeni bir dalgıç ekibi gönderin. Acele edin. Yaşıyorsa buralarda bir yerde. Evet. Haber verin, destek ekip göndersinler hemen. Bu gece uzun sürecek. Kim olduğunu öğrenmeden sana ölüm yok. Patlamada ölmediğine çok üzüleceksin.
Sağ tarafa gidin. Enkazı aramaya başladık. Fazla zamanımız yok. Tamam. Elinizi çabuk tutun. Anlaşıldı. Acele edin. Teşekkürler. Ne güzel seni böyle gülerken görmek. Çünkü mutluyum. Çünkü sevdiklerimin yanındayım. Çünkü senin yanındayım. Alo? Alo? Ne oldu? Kıbrıs'tan bir numara aradı da. Ben bir abi arayayım. Cahit rahatsız etme şimdi. Balayındalar. Olsun. Ben yine de bir arayayım. Müsaadenle. Akif, telefonun bir Kıbrıs hattından arandı. Abiyle alakalı bir şey olabilir. Şu numarayı bir araştırın. Tamam. Hemen bu numarayı araştırın. Cahit'in telefonuna gelen aramanın yerini tespit etmemiz gerek. Hemen bakıyorum Akif.
Yaşıyor, yaşıyor. Cahit'i arayan telefonu tespit ettik. Arama nereden yapılmış? Kıbrıs'ta Kayalar Köyü'nden. Orası abinin tatil için gittiği bölge. Cahit. Tamam Akif. Başka bir bilgiye ulaşırsanız haber verirsin. Kötü bir şey mi oldu? Yok canım sen merak etme. Ama artık kalkıp eve geçsek olur mu? Efendim Cahit'ciğim. Erhan, hala Süha Bey'in yanında mısınız? Evet. Sen Elif'i de al hemen eve gel. Ne oluyor Cahit? Sen dediğimi yap Erhan. Gelince konuşuruz. Elif'ciğim artık eve gidelim mi? Ama evde kimse yok ki. Safiye halam ve Cahit abin eve geçiyorlar. Tamam o zaman işim bitmek üzere. Sıkıntılı bir durum mu var evladım? Cahit'in sesi biraz öyle gibiydi Süha baba. Ben de anlamadım. Ben hazırım. Güzel kızım benim. Hadi. Silahı var, dikkatli olun. Bu güzelmiş. Evet. Çok güzel. Bu da çok değişik. Sence buradaki nasıl görünüyor bak? Bu da çok güzel bir heykel. Aa çok güzelmiş. Buna bayıldım. Abinin telefonu hala kapalı değil mi? Ulaşılamıyor. Ben de Leyla'yı aradım.
Onun telefonu da kapalı. Alo. Cahit. Abi. Elif'le Safiye yanında mı? Evet abi evdeyiz. Hemen ikisini güvenli bir yere gönder Cahit. Abi ne oldu? Cahit dediğimi yap. Çağrı'yı da ara. Shadow isimli teknenin nerede olduğunu sor. Shadow. Sonra da Salamis'e gelsin. Abi sen iyi misin? Değilim Cahit. Abi. Cahit konuşsana, abi ne söyledi? Safiye ve Elif'e dikkat edin dedi. Ne olmuş peki? Bilmiyorum. Ama Kıbrıs'ta bir şeylerin ters gittiği belli Erhan. O zaman Safiye ile Elif'i güvenli yere alalım. Evet Erhan. Sen onları götür. Ben de abinin yanına gideceğim. Efendim Cahit abi. Çağrı beni iyi dinle. Dinliyorum abi. Tamam abi. Anladım. Tamam. Seni karşılaması için de birini gönderirim. Babam gelmeyecek mi Cahit abi? Siz şimdi halanla gidin Elif. Biz sonra babanla birlikte geleceğiz. Anlaştık mı? Tamam. Sakın merak etme. Elif'e ve kendine iyi bak. Tamam. Sen de kendine dikkat et.
Haber ne zaman geldi? 1 saat önce Ayrıntılar nedir? Kıbrıs'ta Kayalar Köyü açıklarında bir teknede patlama olmuş. Abinin ve Leyla yengenin telefon sinyaline ulaşmaya çalışın. Cahit'e gelen telefonların konumuyla karşılaştırın. Cahit abi hoş geldin. Çağrı seni almam için gönderdi beni. Abi benim adım Üstün. Tamam kardeşim, hadi biraz acele edelim. Efendim, Polat Alemdar'ın adamı Cahit İstanbul'dan buraya gelmiş. Az önce havaalanında görülmüş. Bu hiç hoşuma gitmedi. Peşini bırakmasınlar. Yakaladıkları yerde infaz etsinler. Nereye gidiyoruz abi? Salamis'e gidiyoruz. Ama sen Lefkoşa'ya sor. Abi ikisi birbirine zıt. Salamis bu tarafta. Sen benim dediğimi yap. Durum nedir? Aramalar sonuçsuz. Hasar gemi enkazında değil. Aramaya devam edin. Toparlanın. Gidiyoruz. Bu adam hala yaşıyor mu? Bitirin şunun içini. Buradan, sağdan gir. Abi orası geldiğimiz yere çıkıyor. Ben de biliyorum üstü. Sağa dön. İtiraz etmek için söylemedim abi. Ben nereye dedim oraya gidelim. Ama buranın yabancısın diye belki yolları karıştırmışsındır dedim. Arkadaki araç. Havaalanından beri bizi takip ediyor. Kırmızı mı? Hayır, onun arkasındaki. Ben hiç fark etmedim abi. Duralım ben bir sorayım. Durma, devam et. Sen sadece önüne bak, dediklerimi. Tamam abi. Buradan sola gir.
Hızlı hızlı. Burada dur. Şimdi bas git. Beni kemerli evin altından al. Tamam abi. Şimdi gidelim en kısa yoldan gidelim. Polat Alemdar Asa'yı Kıbrıs'a getirmemiş. Asa başlığına duyarlı özel dedektörle yaptığımız aramadan sonuç alamadık Markus. Anlaşıldı avcı. Senin görevin bitti. İstanbul'a dön. Biz başlıyoruz. Kıbrıs operasyonundan sonuç alınamadı. İstanbul operasyonu başlıyor. Herkes görev yerlerine.
Buradan limana gitmek ne kadar sürecek? 10-15 dakika falan. Hadi çabuk gidelim. Cahit. Abi. Leyla. Polat. Seni çok seviyorum. Çabuk çıkmamız lazım Cahit. Siz gelmiyorsunuz. Ne oldu? Efendim havaalanında uçağınız hazırmış. İşte bu Cahit. Sakın öldürme. O bana canlı lazım. Söyle o adam nereye gidiyor? Havaalanına gidiyor. Cahit, acele etmemiz lazım. Gözünüzü dört açın. Yeni bir bilgi var mı? Akif, havuz başından görüntü alamıyoruz. Ne demek görüntü alamıyoruz?
Neler oluyor Akif? Bilmiyorum hala. Havuz başına yakın bölgelerdeki mobese görüntülerini istiyorum. Burada yok. Çıkıyoruz. Yeter artık Zülfikar ağa. Sen öyle dolandıkça benim de başım döndü. Can Polat'ım Gezitlerle uğraşırken ben nasıl oturayım Timur? Yahu dur. Daha ne olduğunu bilmiyoruz. Kaç saattir haber gelmedi. Bu hayırlı bir iş değil Timur. Hayırlı bir iş değil. Baskına uğradık. Çok kalabalıklar. Sen burada kal Zülfikar ağa. Olmaz aslanım öyle. Olmaz. Bu odaya kimsenin girmesine izin veremeyiz. Sen burayı koru. Tamam. Yürü. Timur. Buraya destursuz giremezsin. Önce benim cesedimi çiğneyeceksin. Sonra gideceksin. Sen de kim oluyorsun? Ben buyum. Ya Allah. Ya Muhammed. Ya Ali. Var mısın ya? Hayır efendim. Bir de bu tarafa bakalım. Her yere iyice bakın. Kamera kayıtlarını kontrol edin. Kim girdi, kim çıktı hepsini bilmek istiyorum. Hadi hadi çabuk!
Sinyal hala yok efendim. Asa burada yok efendim. Nerede peki? Tespit ettiğimiz bütün mekanlara baktık. Demek ki asıl mekanı tespit edememişsiniz. Anlaşıldı. Ele geçirdiğimiz telefon kayıtlarından bir hedef belirlemeye çalışıyorum. Efendim, bunu görmelisiniz. Hemen bu adamın yerini bul ve diğer ekibe bildir. Hedefi daraltamıyorum. Sinyaller çemberin etrafında dağılıyor. Polat Alemdar'ın gizli üssü buralarda bir yerde olmalı. Hakkınızda sistem taraması yapılmıştır.
Havuz başından görüntü var mı? Hayır, hala kimseye ulaşamıyoruz. Ofisle bağlantımız da kesildi. Denemeye devam edin. Çabuk! Abi nasıl oldu? Aşkın olmasa döner miyim bir başıma? Aşkın olmasa an durur, zaman gelir. Aşkın olmasa güneş donar, ay söner. Aşkın olmasa ölüm gelir. Leyla! Ölür gider. Leyla! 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 Siz kiminle uğraştığınızı bilmiyorsunuz. Aç gözünü! Aç gözünü!
Aç dedim sana! Şimdi konuş. Kimin köpeğisin sen? Söyle! Dönünce, İstanbul'a dönünce öğrenirsin. Tabii İstanbul hala yerindeyse. Tamam. Antikacıda da bulamamışlar. Ben onu nerede bulacağımı biliyorum. Polat Alemdar'ın gizli üssüne ve asaya çok yaklaştık. Buralarda bir yerde olduklarına eminim. Yolun bu noktasında ne görünüyor? İnşaat halinde bir tünel görünüyor efendim. Peki tünel nerede? Madem haritada burada bir tünel inşaatı görünüyor, patlatın da tünelin açılışını yapalım. Ofisle hala bağlantı kuramıyorum. Ben gidip bakarım. Neler oluyor? Saldırı var. Yedek güç neden devreye girmedi? Biri baksın. Durun! Kimse bir şeye dokunmasın. Sistemi çalıştırmak tehlikeli olabilir. Ne düşünüyorsun Erdem? Havuz başıyla ve ofisle bağlantımızın kesilmesinin sebebi de bunlar. Muhtemelen o mekanları da buldular. Anladığım kadarıyla ellerinde çok yüksek bir teknoloji var. Uydu bağlantıları. Bütün bu elektronik sistem. Hatta vücudumuzdan yayılan ısı bile bizi hedef haline getiriyor. Kimle karşı karşıya olduğumuzu bilmiyoruz. Arkadaşlar, bu mekanı ve burada saklı olan bütün bilgileri canımız pahasına korumalıyız. Onlara kim olduğumuzu gösterelim. Hadi. Bina savunma sisteminde girişte bazı bölmelere bomba düzeneği yerleştirilmiş. Bu bölmeler içeriden dışarı doğru ve yalnızca manuel kullanılabiliyor. Ben tünele iniyorum. İlk geçidi aşarlarsa diğerlerini patlatacağım. Aynur'a, sen komutayı devral. Yapman gerekeni biliyorsun. Akif, sen burada kal.
Sana komutada daha çok ihtiyaç var. Biz tünele ineriz. Veri tabanını ana bilgisayara aktarmaya başardık. Benim de işim bitince artık buradan alabilecekleri bir şey kalmayacak.
Helal et kardeşim. Helal olsun. Sen de helal et. Helal olsun. Sen bunu al. Ofise çık. Hayır. Dediğimi yap Aynur'a. Bütün bilgiler burada. Hadi. Sistemi çalıştırdım. Çünkü artık bir önemi kalmadı. Akif beni iyi dinle. Gizli helikopter pistine açılan koridora git. Orayı için açık tutacağım. Olmaz. Adamlarımı bırakamam. Akif, senin de, benim de, adamların da, hepimizin tek bir görevi var. O da bu bilgileri muhafaza etmek. Sen bizi düşünme. Benim bir planım var. Erdem geçidi açık tutuyor. Hemen helikoptere bin. Uzaklaş buradan. Hayır olmaz. Bu bir emirdir Aynur'a. Seni bırakmam Akif. Aynur'a. Aynur'a. Seni bırakamam. Asa nerede? Asa nerede? Ben nerede olduğunu biliyorum. Söyle çabuk. Yalnız komutanınıza söyleyin. Demek aradığım şeyin nerede olduğunu biliyorsun. Evet. İşte burada. Tuzak!
Çabuk! Aynur'a çabuk ol! Ben sana git demedim. Hayır olmaz. Sensiz gitmem. Aynur'a. Hadi şimdi. Hadi. Aynur'a! Efendim. Asayı bulduk. Sakın dokunmayın. Ben geliyorum.
Elif, Safiye? Onlar iyi ama Zülfikar dayı, Timur, Aynur'a, Talha, Erdem, Alptekin, Akif hepsi şehit oldular. Ey Rahman ve Rahim olan, alemlerin Rabbi, din gününün maliki olan Allah'ım, sana bizlere verdiğin nimetlerden dolayı hamd ediyoruz. Çünkü hamde layık olan sensin. Yalnız sana yaparız kulluğu, ibadeti, yalnız senden dileriz yardımı, inayeti. Hidayet eyle bizi doğru yoluna. Gazap olunanların ya da şaşkınların yoluna değil. Ya Rabbi, mesajlarını işittik ve itaat ediyoruz. Biliyoruz ve inanıyoruz ki her işinde galip olan sensin. Görüntü ne olursa olsun, kim yenerse yensin, kim yenilirse yenilsin, galip olan, yapan ve yaptıran sensin. Ya Rab, sen ki Muhammed Mustafa'ya yenilgi sınavını yaşatansın. Sen zulmetmezsin. Zulmeden biziz ya Rabbi. Senin yolunda kenetlenmeyip benlik hevesiyle ayrı düştüğümüz ve bölündüğümüz için kendimize zulmettik. Biz bize zulmettiğimiz için düşman da şimdi bize zulmediyor. Bütün zalimlerin zulmünden sana sığındık ya Rabbi. Bizler gafil olduk, günahkar olduk, mahkum olduk.
mağlup oldu. Kur'an ve sünnetin hikmetleriyle uyanmadık. Sen bizi düşman saldırılarıyla uyandırdın. Şimdi de lütfet ya Rabbi. Bize bu saldırıları def edecek güç ve enerji ver. Bilinçli sabır ve sebat ihsan eyle. Ya Rabbi, bize barış dini İslam'ı getiren kutlu peygamberin hürmetine, onun mecbur kalıp savaştığı zaman titizlikle sadık kaldığı vuruşma hukuk ve ahlakından bizi ayırma ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri birlikten ve dirlikten ayırma. Kardeşler arasında düşmanlığı değil, sevgiyi hakim kıl ya Rabbi. Her unsuruyla şehit evladı olan bu vatanın fertlerini birbirine düşürme ya Rabbi. Erhan abi, taze demledim. Sen beni ağlatmak mı istiyorsun gülüm? Çay falan istemiyorum. Konuş lan. Bak, nasıl iyi bakıyorum sana. Mikrop kapmanı asla istemem. Bu dövmeyi kaç yaşında yaptırdın? Ha? 9 mu? Bilmiyorum.
Konuş lan. Konuş. Ben bildiğim her şeyi söyledim. Emir gölgeden geldi. Gölgenin kim olduğunu bilmiyorum. Teşekkür ederim. Ne güzel bir çocuk. Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun bakalım? Polis. Kötü adamları mı yakalamak istiyorsun? Evet. Aleska. Aferin sana. Teşekkürler. Hadi gel canım. Bu saçma sapan fikirleri çocukların kafasına kim sokuyor acaba? Allo, andiamo. Ben de sizi bekliyordum. Buyurun. İstanbul'da yaşamak için Anadolu yakası mı daha iyidir, Avrupa yakası mı? Huzurlu ve sakin bir hayat yaşamak istiyorsanız Anadolu yakasını tercih etmeniz gerekir. Sen ne diyorsun? Ben her zaman Avrupa'dan yanayım. Senin aklında ne var? Ben Avrupa'dan uzaklaşıyorum. Bu sefer Asya'yı tercih edeceğim. Sen nasıl istersen. Asya sen misin? Son sözün bu mu? Sana gölgeden haber getirdim.
Yeni bir şey var mı Cahit? Yok abi. Bu adam onun emrinde çalıştığını kabul ediyor ama belgenin kim olduğunu bilmiyor. Bilse şimdiye kadar konuşurdu. Abi nasıl bulacağız bu adamı? Hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Çok önemli bir şey biliyoruz Cahit. Her şeyi asayı almak için yaptı. Abi bu asa neden bu kadar kıymetli? Henüz bilmiyoruz. Ama neden kıymetli olduğu kadar kim için kıymetli olduğu da önemli Cahit. Abi Süha Bey geldi. Gelsin Erhan. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Buyurun. Asa ile ilgili araştırmalarım neticesinde bazı bilgilere ulaştım. Sizi dinliyorum. Asa tahmin ettiğiniz gibi simgesel bir obje. Tapınakçılar yüzyıllardır yetki verdikleri kişilere bu asayı devrediyorlar. Nasıl bir yetki bu? Asaya sahip olan bütün hanedanlar üzerinde tartışılmaz bir nüfuza sahip oluyor. Sizin asayı aldığınız Yüce Majeste dedikleri adam da bu gücü elinde bulunduruyordu. O zaman şimdi asayı ele geçiren kişi yeni Yüce Majeste olacak. Tabii bunun da kuralları var. Yetkiyi devralacak kişi soyu bilinen bir tapınakçı olmak zorunda. Belirlenen tarihte ve yerde yapılacak bir törenle asa sahibine teslim ediliyor. Sence kim olabilir Cahit? Abi bilinen isimler arasında en güçlü aday eski kardinaldi. Ama geçen sene yaptığınız piramit operasyonuyla tutuklanıp hapse girdi. O tutuklanan kardinal şu anda hapiste değil. Tapınakçılar içerisinde eski konumunu muhafaza ediyor olmalı. Bana o adamın nerede olduğunu öğren Cahit. Tamam abi. Abi kardinal bugün Vatikan'dan Kıbrıs'a geçmiş. Demek ki devir teslim töreni Kıbrıs'ta yapılacak.
Ne yaptın Çağrı? Kardinalin adresini buldum abi. Gönderiyorum. Tamam gönder. Abi ben de geleyim mi? Hayır Çağrı. Bizden haber bekle. Bu tarafta. Burası. Burada kimse yok. Ne yapacağız abi? Gazi'yi ara Cahit. Bu törenin nerede yapılabileceğini o bilir. Gazi ile konuştum abi. Barnabas Kilisesi'nde olabileceğini söylüyor. Buongiorno cardinale, come stai? Emanetiniz, majeste. Bu kutsal emaneti sahibine teslim etmekle tapınağımızı ihya ettiniz. Tapınağımız var olduğu sürece bu hizmetinizi unutmayacaktır. Sayın Kardinal, konuştuğumuz şartlar yerine getirildiyse unutulmasında bir sakınca görmüyorum. Hanedanlar arasından sıyrılarak muazzam bir güç elde ettiniz. Bu elbette ki bizim sağladığımız şartlarla mümkün oldu. Yıllarca karşılıklı çıkarlarımız için canımı ortaya koyarak savaştım. Bütün kirli işleri kim halletti? Ben! Ve bugün Sayın Kardinal, söz verdiğim gibi asayı size getirdim. Ve sizin de vermiş olduğunuz sözleri yerine getireceğinizden eminim. Şimdi asaya sahip olarak yetki elinizde.
Lütfen. Lütfen benim haritamı kırmızı mürekkeple mühürleyin. Biraz sabretmeniz lazım. Bölgede süratle değişen güç dengelerini dikkate alarak hareket etmeniz lazım. Bu konuda anlaşmıştık. Bu konuda kararı bana bırakmıştınız. Bu işi zor yoldan da halledebilirim. Zor ama en iyi bildiğim yoldan. Bu kadar küstahlık ettiğin yeter. Senin gibi soyu belirsiz bir kişinin söz sahibi olmasına izin verir miyiz zannediyorsun? Ha? Benim adım Gölge. Ben tanrıların yeryüzündeki gölgesiyim. Ve soyu benimle başlar kardinal.